Ama suwa, ama llulla, ama qilla, ama tanitanchikpakichkan wawqillakuna pallakuna kayna chay karpuchkanchik rimarininchik programanchikwan kunan 12 febrero killapi. Chirikuna chaykamuchkan tiempronkukunapas hapikuytaña munakuchkan rikaw. Bien, wawqillakuna pallakuna kunanqa riki willakuykunaman yaykullasunchik rikaw kunan kay punchawpa willakuykuna riki wawqillay panichalay Senami. Desde Senami wawqillakuna pallakuna nimuwanchik riki anticiclón, chay anticiclonmanta qayna watamantaraq rimariy karqa manachu? Imaynanpi mana chayamusqachu riki chay para hinaspa chayamuspapas kayna lukuniq riki aw y rimarqanchik anticiclón kachkan riki kay Océano Pacífico nisqanpi riki aw paqarirqa kay Antártico law Chile urayninpiraq chaymanta subimur subimur kunan chawpipiña kachkan riki mana chawpi chawpipichu sino kay Lima qhawarina lawpi kachkan riki aw tarikuchkan chaypi chay anticiclón riki wawqillaykuna panchallaykuna. Bien, nichkanchik anticiclonmanta rimarispa wayra riki muyuchkan mana chay na hinachu mana torbellino machulla machu chay ciclonqa riki wawqillakuna chay kay océano Pacificopi lamar qucha chawpipi rikakuchkan kunanqa kay Perú o Lima chimpanpiña kachkan pero karu karu lamar qucha ukupiraqyá mana patallanpichu pero ichaqa nichkan Senami kaymanta rimarispa chay anticiclonsi Limaman asuykamuchkan chaysi asuykamunqa masta hinaspaqa sasachakuyman churarunqa riki Lima llaqtata nichkan. Imataq pasakurunman llumpay para, llumpay rupay, llumpay wayra, o sea, chaqru chaqru, clima chaqru. Chaynata nichkan especialista de Senami wawqillakuna paykuna chaysi riki kay kunan punchawkuna riki kay kay ñuqanchik lawmanpas luku parakuna chayakamuchkan riki aw y chaywantaq nichkan afectasqa kanqa mana Limallachu aw astawanqa afectasqa kanqa kay yaqa llapan kay Perú llaqta hinaspa afectasqataq kanqa wak Perú, Chile y Ecuador kimsan suyukunapas afectasqa kanqa. Chaysi nichkan chay anticiclonqa mastaqa afectawasunchik hasta 15 de febrero chawpi punchaw febreropis wawqillaykuna paykuna kachkanchik 12pi entonces haykapi kachkan 15 sábado entonces kay semanata ancha sasachakuy hina hamuchkan nichkanku rikaw kay clima nisqanpi clima nisqanpi imaya karunqapas mas parachu mas wayrachu seguramente aw chaymi wayrakuna kay puquypiqa paran riki mana wayrayuqñam riki aw yachasqanchik hina qaynin punchawkunapiqa paramuchkarqa wayrantin riki wayra achunqantinkuna hinaspami kay sarachakunatapas lliw sirichichkan riki llaqtanchikkunapipas riki wakin llaqtakunapiqa sirirachinña wawqillaykuna pachaykuna entonces todo lo que es América del Sur, costas de Ecuador, Perú, Chile chaytas afectachkan riki kay o afectanqa nisunchik kay anticiclón wawqillaykuna pallaykuna entonces asuykamuchkan riki kay Lima lawman chay anticiclón. Wawqillaykuna pallaykuna chay nichkan riki a partir 15 de febrero nispataq riki aw achka suyukuna afectasqa kan kay Perupipas nichkanchik wawqillaykuna pallaykuna kaywanqa riki chaywanta nichkan riki llumpay parakuna kanqa intensas lluvias chaki wayqukunas kunanqa lluqllapa purinan kakunqa hinaspataq qayna punchawpaq nimurqaku desde Sename 18 llaqtakunas hatun suyukuna o marka suyukuna nisunchik hatun suyukuna marka suyukuna sasachakuypi tarikunan kasqa riki porque rayukunapas llipyakunapas lastakunapas chayarimusqanta por ejemplo kunan wak Apacheta kay lawkuna lliw ruyaqllaña kachkan fotokuna kachkan wawqillaykuna pallaykuna por ejemplo mayqin suyukunatas afectachkan kay clima Ancash, Arequipa, Apurímac, Ayacucho, Cajamarca, Cusco, Huancavelica, Huánuco, Junín, La Libertad, Lambayeque, Lima, Moquegua, Pasco, Piura, Puno, Tacna. Yaqa llapan aw? Yaqa llapan riki. Entonces hasta parakunapas a 18 metros a milímetros por día, hasta 22 milímetros por día. Riki aw kunan kachkanchik miércoles, claro, hasta 22 milímetros por paqarinpas jueves igual 22 milímetros por día, riki, o sea, anchachat paraykamun porque qayna punchawpas nishu tablakuykuspa parakamurqa kunanpaq entonces parakunapas muyupayamuchkan imaynanpi anticiclón. Pero parteqa kay kawsayninchikkunapaq kawsay tarpukuyninchikpaq ya sumaqllaña riki sumaqllaña kay anticiclón nisqanpas compañaykuchkan riki porque parachimuchkantaq chay parakunawan riki wawqillaykuna pallaykuna kaqaya riki kay yakukunapas por ejemplo mana Arequipamanta fototumayku kaymi kaqay Arequipa Arequipa lawta kaqay wayku aparun wawqillaykuna pallaykuna kaq camiontapas pamparusqa altuchallanña qhawakuchkan camiontapas pamparusqa wayku riki kay kilómetro 691 ni Panamericana Sur nisqanta afectaron kay distrito Ático nisqanta igual hayninpa afectaronña natapas kay Nazca nisqantapas y chayna seguramente kay punchawkunapi qhawachkasunchik may llaqtakuna may carreterakuna sasachakuy karun riki kay ancha parakunawan riki costa lawtapas afectachkan riki kay anticiclón wawqillaykuna panchallaykuna chay anticiclonmanta ni yachaytas munanchikchu tiempomi nispa riki sí pues tiemponya pero yachanchikya imaynanpin chay parakuna chayamusqanta riki. Chayñataq riki kay temakunamanta lluqsispa kay mikuykunamanta riki kay Perú suyunchik huktawan riki llapa chay concursokunapi mana concursochu en realidad sino simplemente tupachiy riki tupachiy chay tupu tupachiy chaypi riki yapatawan kay Perú suyunchik ganaykullan riki wawqillaykuna panchallaykuna el mejor destino culinario Perú wawqillaykuna pallaykuna entonces chay promoción allinya riki kay Perú suyunchikpaq turistakuna hamunanpaq kay carnaval tiempollapas kay Ayacuchoman chayamunankupaq Cajamarcaman o Arequipaman rinankupaq porque Ayacucho, Cajamarca, Arequipa chaypim principalmente Cajamarca chaypim chay carnaval apakun riki hatu hatun raymi riki mientras Semana Santa es Ayacucho, ¿verdad? Entonces kay punchakunapi watukamunankupaq allin riki kay promocionkuna, o sea, bueno mikuykusunchikya kay mikuychata riki lumuchata khuychata aunque huk law llaqtayuqkunaqa nin riki khuyqa ukucham nispan mientras ñuqanchikpañataqmi miski riki khuyqa riki ratam ninku huk law llaqtayuqkunaqa wakinllatanchik conejilla de indias ninku hinaspa chaytaqa uywanku como mascota o mascotachata hina imayna lorochata a veces ñuqanchik puntakunata uywakuq kanchik chaynata uywanku khuychata riki. A ver khuycha a ver lorochaykita nakaruspayki wallpa caldota hina ruwakuri manamiki chaytaqa ruwaqchu kani kikillanmi wañuchakuqpas riki machuyaspan payaspan lorochakunapas igualito chay kuychankupas paykunapa riki. Ñuqanchiktaña kuychata riki mikunchik ima mikuychapipas riki. Kunanqa mayqin mikuysi kay a nivel internacional más kay Taste Atlas nis chaymi kay mikuykuna tupun. Según chayman hina qhawachikusqa kachkan, allin qhawachikusqa kachkan kunanqa lomo saltadito, lomo saltado. ganaykun como el mejor comida internacional kunan lomo saltado mikuchkanku ñuqa lawkunapipas yacharunkuñam mikuyta porque peruano masinchikkuna riki chefkuna riki huk lawman ripurun hinaspa riki mana ima trabajotas tarispaqa mejor mikuytaña yanukusaq nispa mikuychata yanukunku riki restaurantes o ambulantes según riki habilidadninkuman hina y huk lawkunapas mikuyta riki riqsinkuña lomo saltadito ya es comida internacional ya wawqillakuna pallakuna lomo saltadito. Pero astawanqa kay partipi allinyá nichkanchik aw kay Perú suyunchik kayna hatunchasqa riki aw mikuyninpi turismonpi aw tan mejores destinos turísticos kay Perupi kachkan riki playakunapas kachkan chunniq allpakunapas kachkan purunkunapas kachkan chay deportes de riesgo alto riesgo chaykuna ruwanapaqpas kachkan y kachkantaq riki kay punta abuelokunapas saqisqankunapas riki Ayacuchopi Apurímacpi wakin Cuscopi principalmente y pero ichaqa imam kay Perú suyunchikpi chay turistakunata manchachin maqta turistakuna hamukunman riki chaymanta manchachiptinqa anchay delincuencia nisqan ya. Aparte chay delincuencia kachkanqa kay Perú suyunchikpi kachkan riki tantollaña pero kachkantaq corrupción. Corrupcionpi tanto delincuenciapi según chay organismos riki kayna tupuqkuna riki como Atlas mikuyta riki chaynallataq riki chay delincuencia chay corrupción chaykunata qhawarichkan huk institucionkuna y paykunapas tupuchkanku a nivel mundial riki niwachkanchik riki Perú está en décimo lugar en corrupción, décimo lugar en delincuencia, mamallay, entonces runakuna riki turistakuna manchakuchkan Perú suyuman manam risuwanchu piqa chayarunki mana celularriyuq kutiykamusunchik mana pachayuq quizás ni kutiykamusunpaschu chay chaypi wañuy imarachiwasunpas asaltantepas imapas haykapas mejor ama risunchu nispan harkanakamuchkanku riki kay problemawan riki wawqillaykuna pallaykuna mana chay problema kanman uf Ayacuchopi maya turistakunata rikuchkaswan llaqtanchikkunamanpas lliwña huntaramunmanña riki kay Vinchos lawman Sucos lawman pero mana ancha rikunchikchu chay turistakunata imayna porque huk iskaylla hamun hinaspapas apurawllaman o tiyaq tupusqa hinalla riki purikuchkanku y mana ancha pasearichkankuchu imaynanpi chay delincuencia chayta manchakuspanku ya. Y aparte chay tupukunapas nichkan corrupción, corrupción kakuchkan chay corrupción riki corrupción principalmente funcionario ukupi riki corrupción de funcionarios chaypis kakuchkantaq riki kay gobiernopi, congresopi. Entonces aunque mana corrupciontaqa manchakunkuchu porque chayqa riki política ukupi riki pero ichaqa chay delincuencia nisqan chay sicariato, chay baleanakuy, suwanakuy chaymi callepi riki kachkan. Entonces turistakuna manchakun chayta willanakunku hinaspa riki huk kaqninta suwarun hinaptinqa ama hamuychikchu yanqataq ñuqallay hina qhalatu karuwaqchik chay manchachichkan kay turistanchikkunata wawqillaykuna pallaykuna. Pero chaywanpas siempre hamuchachkankuraqya hamuchachkanku Ayacuchoman hamukunqa 40,000 turistas nichkanku riki kay carnaval tiempo riki hinaspaqa kay Semana Santapaq astawan mas achkasuñachika unos 60,000. Pero preparadochu kachkanchik mana riki chaypis preparadochu kanchik Ayacuchopipas kachkanña riki chay mana allin kunapa ruraynin ancha mirarisqa riki robos celulares, asaltos, tukuy chaykuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Mira que chaymanta rimachkanchik hinaspaqa chaymantawan yachasun qhawachariykusqanchik kunan ratopi vamos a buscar parte chay tupaqninta kaychu kaychu ahí está kayta a ver huchatawan maskaykusunchik. A ver, a ver. A ver, kayta, bueno. Ahí está, pues kayqa antes urayniqchapi kaqta chutaramunanayman. Bueno, desórdenes kachkarqa. Kaypi qhawachkanchik delincuentes armados asaltarunku joventa riki tindanpi bodega ninkumi tindapi tindayuqta asaltarunku riki. Kachkan incluso videopas imaynam chay tindayuqta tanqaykuspanku atisqankuta marqakuykuspanku siqakuykunku chay suwakuna riki wawqillaykuna paykuna. Entonces chaynakuna pasakuchkan kay kunanqa kay kay videokunapas redes socialespiña. Y pipas maypas tariykunman riki turista ninqa a ver Ayacuchota rirusaq Ayacucho hawkachu manachu a ver qhawaykunqa kay videokuna tarirqun no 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 peligroso Ayacucho ama risunchu. Maytaq mayqin llaqtataq a ver mana peligroso chayta kachkan chay tupukuna riki los 145 países mayqintaq menos peligroso chayman mejor hakuchik. Kawsaytaraq munanchik turistakunas manchakamunku incluso chaqay qayna wata aviso notificación karqa estadounidenses-kunapaq riki noviembre killapi noviembre octubre killapichu kay Estados Unidosmanta puni nimurqaku riki cuidado amigos estadounidenses paisanos amam celularnikichikkunata apakachankichikchu ama qullqikichikta apakachankichikchu hotelpim dejapachakuykunkichik sumaq waqaychasqata yanqallata calleta lluqsispa mana makiyuq mana rinriyuq celularwan purisqaykichikrayku kutiykuwaqchik maki kuchusqakuna qullqichaykichiktapas kamachallata apankichik nispa paykunata advertimurqa riki pero gobierno imaninta kay mama Boluarte yapa chayman kutirispa incluso prensakunapi incluso hayninpi chay foro Davosman rispa no Perupiqa chay kanchu no hay delincuencia no hay corrupción no hay nada todo es tranquilo imanintaq Aliaga igualito Lima es tranquilo paz tremenda nispa igual imanintaq chay Acuña igualito yanqa chay publicacionkuna asalto bombas chaykunaqa manam llullam. Ay a ver gobiernonchikkuna chayna wawqillaykuna pallaykuna maypich yachakunkupas may llaqtayuchu kakunku wiraquchakuna manachusmi kay peruano runachu chay runakunaqa a ver peruanoqa riki siempre yachachkanchik imatapas riki ima pasakusqantapas kay noticia nisqanqa riki chay más que nada chay chisme lawqa riki ratuchalla puririn yaqa wayra hina riki. Pero kay gobiernoqa no manam chayqa kanchu por ejemplo asaltota video kachkan mana videota qhawachkanchikchu pero kachkanmi. Imanintaq gobierno no ese asalto no hubo ese es seguramente amigo pura chaytaqa peleaspanku riki chay kitanakunku pukllaspa ni nimanpas kay gobiernoqa prácticamente gobierno wawqillaykuna pallaykuna kay Perú suyunchikta yaqa hijo warmatapas hinaña hapikuykun mana chayllachu astawanqa engañayta munan pero llaqta runaqa manaña engañachikunñachu ya nadie ya se deja engañar wawqillaykuna manaña kuna ni chakrapi último payachanpas paqwa último machuchun último chay analfabeto ignorante nisha ni paypas ya totalmente informado kunan tiempoqa gracias kay redes sociales existisqanman riki. Chaymanta huk willakuy kachkantaq wawqillaykuna pallaykuna chaymanta hinalla politicamanta siguisunchik. ONU niykurun riki medida de emergencia para asteroide 24 YR4 chaysi qunqayta kay pachaman chukaramunman. Y justo kay rumi chukamunanmantaqa rimachkan justo libro Apocalipsispipas hayninpa librowan leerqanchik o mejor dicho Bibliawan leerqanchik kay yakukuna pukayasqanta riki y kunanqa cientificokuna rimachkan riki wawqillaykuna pallaykuna mana Bibliachu sino cientificokuna nichkan hamuchkanmi huk rumi machullay machu rumi chaymi kay Peruman Peruman kay planeta Tierra nisqanman chayaramunqa hinaspam sasachakuyman churarunqa llapa runata nispa cientificokuna rimachkanqa mana huk pastorchu mana huk predicadorchu a veces huk pastor predicador riman hinaptinqa chay loco runaqa riman nin ninkumiki. A ver si chay parte ima nichkanta a ver. Biblia. Un ratito vamos a buscar. Imamanchik sí. Ajá. A ver. Granizo, chay nichkan riki, kay qhawachkanchik kay tiempokunata y huk lawkunaman chayachkanña riki machulla machu runtu parakuna riki, kay ñutu papa sayaykuna hinas chayamunqa chay ulluku sayaykuna riki, ulluku, ulluku mejor tupaykachisunchik. Ulluku sayaykuna, bueno, imaynam ullukuman tupachishkanchik porque kay naqa papaqa riki machullay machu uma sayaykunatañam wiñakun. Manaña papawan tupachiswanchu, chay ñutun papawan eso, pero mejor ullukuwan. Aunque riqsinkichikchu imaynay wakinnikichikuna papata lliw riqsinkichik. Ulluku sayaykunas chayakamunqa runtu para nichkan wawqillakuna panaykuna librokunapi riki aw. Entonces chay chay chayñachu hamuchkanpas kay allpa pachaman machu machu rumi imaynaya porque cientificokunapas qawan qawanlla kachkanku porque mana exactamente kanchu chayaramunqa nispa riki aw. Por ejemplo, kaypi chay granizomanta nichkan enormes granizos como de 45 kilos, 45 kilos, 45 kilos riki, bueno, ulluku me quedó chico, ¿ah? Papa, chay uma sayay papapas otro cayó chico, 45 kilos. Chaynakuna chayamunqa kay runtu para. Entonces, este, llakikuypaq riki chaykuna rikusunchu ñuqanchik imaynaya solo qhawachkanchik kay cientificokuna ninku riki cambio climático nispa. Wawqillaykuna pallaykuna chaywan riki pantachiwanchik riki aw. A ver. Ahí está. Ya, Apocalipsis 18:21 nisqanpi nichkan riki chay riki aw. Ángel trompetan tukaykuptinmi uku machullay machu molina riki lamar quchaman chayamurqa nichkan riki aw. Tremendo. Bueno, son cosas, bueno, qamkuna chaykunata analizaychik, qhawaychik riki. Bien, siguisunchik kay willakuyta. ONU nichkan riki aw. Alerta mundial, o sea, gobiernokunata nichkan ONU, señor gobierno, mana kaytaqa nichkan riki. Ata rikurunchikmi rumita como ima nikun chay astronautas, astronauta no, este astronautakunaqa hanayman chay alto pachaman ripuqkuna. Nisunchik ya kaypi, no tampoco astrólogos, kaytaqa nichkanku chay qhawaqkuna, killakuna qhawaqkuna riki aw. Paykuna nichkanku riki siempre kay altopiqa purichkanmi rumikuna, purichkanmi chaskakuna, purichkanmi chay chaskakuna puriqa riki namiki chaypi cometa nisqanmiki rumikunapas purichkanmi chay chaymi puntamanta rimay karqa chaymi qunqayta hukaqnin wichiykamumanmi hukaqnin nispa riki chaynalla rimay karqa chaymantaqa mana unuqa chaymantaqa rimaqchu nada, pero chay chaska qhawaqkunalla chaymantaqa rimaqku. ONU nichkan kaytaqa Organización de Naciones Unidas, Organización de Naciones Unidas paykunaqa huk diferente pues wawqillaykuna pallaykuna. Paykuna nin hinaptinqa bueno, tumpa llaki imayna manachu pandemiamanta chay OMS nirqa riki hamukuchkanmi chayqa peste unquy lliw pachapi kasukusqa karqa riki. Y chaynachu kay un plan ima niswantaq pandemia, no, esto ya imawan sutichaswanchikpas otra pandemia puede ser también, ¿no? Pero mana kay pandemiachu, sino alarma, alarma, alerta, nichkanman alerta mundial chaynakuna publicasqa kachkan. Amenaza de asteroide nichkan riki. Asteroide ninanqa hatu hatun machullay machu rumi ninanmi. kachkan riki asteroide, kachkan riki tukuy rikchaq imakunapas altopi riki aw. Qayninpakunapas siempre noticiakunapi churasqa kachkarqa. Limapi rikurunku achkirichkaqta purikusqa nispa, kay llaqtapi rikurunku, wak llaqtapi nispakuna, chayñataqsi riki chay desechos satelitales o basura espacial ninku chaykuna chay wichimusqaqa. Ruparispan wichimun altomanta chay basura espacial nisqa. Entonces chaynata niwanchik, chaychu karqa imayna mana ñuqanchik kanchik chay qhawaqkunachu riki, pero ichaqa videokunapi grabaspanku riki churamurqaku fotokunata limeñokunapa chaykunata qhawaspanku mancharisqallaña karqaku. Pero de que diga ONU asteroide kachkan hinaspa ONU activay con medidas de emergencia nichkan. ONU nisqanmanqa pikunata pertenecen llapachallanchik. 150 llaqtakunamiki chay hatun llaqtakuna. ONUman pertenecen Rusia, por ejemplo. ONUman pertenecen China, ONUman pertenecen Cuba, ONUman pertenecen Venezuela, Perú, Bolivia. Mira, kikin Estados Unidos pertenecen ONUman. ONUman pertenecen tantos países, llapachan llaqtakuna ONUman pertenecen. Entonces, sichu ONU nichka hinaptinqa llapallan llaqtakuna chay ima ninkum kay ONUpi kaqkunata son delegados, delegados, delegaciones, porque mana cuerpo de diplomático chayqa llaqtakuna nanachinakuna. Entonces, delegados kay ONUpi kaq, paykuna riki chay alertata churaykamunku, seguramente Perúpas como miembro chaypi riki karqa representante, paypas firmaykurqa posiblemente chay chay alertata riki wawqillaykuna palaykuna. Kaywanqa mana manchachimuchkaykichikchu, simplemente como es alerta ñuqanchikpas qawan qawanlla kananchik riki aw. Kaykunawan riki qawan qawanlla kaspa, si es cristiano, católico, evangélico, astawanña mas qawan qawanlla kanayki. Y si eres libre pensador, simplemente chay cienciaman hinaya qamkunapas qawaychik riki mana ama quizá creenkichu chay religionpiqa hinaspaqa aytapas ciencia. Ciencia kaytaq nichkan chay alerta mundial nisqantaqa, ONU nichkan mana religionchu. Entonces chayta analizaychik riki desde el punto de vista materialista, ¿no? Y pero sichu qam kanki religioso, ya, chay desde el punto de vista de tu fe chaynamanta nisunchik riki, chaynintakama analizay kay publicacionkunata riki. Llullapas kanman, sí, quién sabe, quizá llullapas. Chiqapas quizá, pero ñuqanchikqa mana científicochu kanchik, qhawaqchu kanchik, mana kanchu chay qhawanakuna, chay telescopios, chaykuna mana kapuwanchikchu ñuqanchikkunapaq. Claro, kay Perú suyupi kan, pero chaytaqa manejan, pim manejanlla manejan riki. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, kaytapas masta rimarinchik ya. Seguramente mas kachkanqa kay alerta mundial nisqanmanta rimari. Porque kayna tukuy rimaykuna ma redes socialespipas, radio, televisión, mayqinpipas revistakunapipas puririn. Kay punchawkunapiqa, a veces nin manchaqkunapaq hina, a vecesqa mana, a vecesqa kaynakunata uyarispa mejor amaña chay programata uyarisun, chaypiqa manchachi manchachikun maqtachata. Amaña yanqakunata rimakun nispaña, a veces niqa, ¿no? Ya no queremos saber nada ya. Manaña uyarispaqa hawkañaya, ¿no? Qunqayta pasarunqa hinaptinña qhawarikurunqa, ñawi kicharikurunqa machullay machuta. Pero es mejor kaykunata yachananchik poco a poco, porque ñuqa yachani hinaspa ya medito, analizo, ya. Y chayman hina riki kawsakuyni rikaw, manataq pendiente haykapiraq uchillan, haykapiraq hamukuchkan, haykapiraq, haykapiraq fin del mundo, haykapiraq, no, chaykunapas manataq kananchu rikaw. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, bien, hasta Kay Rafael López Aliagachu payqa? Sí pues. Rafael López Aliaga. Kay López Aliagapa nan asesorninsi wawqillaykuna pallaykuna. Denunciachkan riki, kay kachkanmi irregularidades de fondos públicos. Chay municipio qullqitam kay tayta Aliaga tukukuchkan yanqakunapi nispa denunciakuykun kay asesor de López Aliaga, ex asesor, mana asesor, ex asesor. Payta riki ganaruspan contratasqaku ya, pagachisayki 40 milta. Hamuya llamkapakuwayku nispa riki nitin ya mana ni 40 miltaqa paganpaschu, 30 millatas pagayku. 40 mil mensuales, ¿ah? Pero mana chay 40 mil mensualista chaskisqachu, sino desde qallarisqanmanta hasta enero 2023 hasta mayo 2024, chaykamalla yaqa wata masninpi apenas 30 mil gana chaskichakuykusqa. Entonces haykasutaq debikuchkan. Chaysi riki nin ya mejor parte parten pagasayki, ichaqa huk acuerdoman chayaykusunchik rakinarunanchikmi. Seguramente amenazarqa riki, ñuqa denunciamusayki prensaman apasqa, ya ama ya prensaman apaychu, más bien por partes riki paganakusunchik nispa. Chaysi 67 mil soles mensuales nisqanta pagasayki nispa prometikusqa Aliaga. Ichaqa kay ex asesor tayta Ariel Ricardo Correa, paymi chay ex asesor, pay riki nin chaykamalla nispa y publicasqaña kachkan riki kay asunto wawqillaykuna panikuna. Entonces asesor contratakusqaku por 40 mil soles, ni asesorman pagasqakupaschu. Watantin solamente ni completotapaschu pagapusqa, sino 30 mil challata watantinpiña uykapusqa. Claro, chay 30 mil ñuqanchik wakcha wakchanpaq ari qullqi riki, watantin 30 mil qullqisasu pues. Pero ichaqa kay atiysapakunapaq chayqa riki ni imamanpas riki. Paykunaq nin Aliaga por ejemplo nin riki. O sea, 6 solesmanpas subichun chay dólar llapa wakcha runa sufrinanpaq waqananpaq. Chaynakunata nikun riki kay gobierno. Bien, a ver, kachkantaq hukpas, ya está, a ver. Si ya 10 horasmanña asuykuchkanchik. Este Andrés Hurtado, chay wayraquchapas hinalla problemata ruwamuchkan carcelmanta rikaw. Lliwwanñam tuparachinku, paypa makintaqa lliwcham pasasqa rikaw, políticos, abogados, actrices, actores, políticos, congresistas, banqueros, negociantes. Wayraquchawanqa negociakusqaku como paypa qullqichan karqa chay qurita rantikuspa payqa astawan reinaña kakurqa rikaw, tronontapas quri tronota ruwaykachikusparaq. Kunan imanintaq abogado de Erio Rivera, chay Chibolín nisqan paytam nirqaku kachaykusaykiku ama preocupakuychu Chibolín, kachaykusaykiku ya kaykuna wakuna chaypi hina durachaykuchkachun ya cualquier momento te vamos a soltar nispa prometikusqaku. Pero ichaqa ñuqaykutapas yanapachaykuwaykutaq ya como qam ña hachacharunkiña periodistakunata, militarkunata, generalkunata, tukuy rikchaq runakunata hachacharunkiña, hachachaykapuwayku ya huk fiscaltapas. Ya, fiscal kay kaytam qurqani, wakta qurqani, kayta regalarqani, wakta regalarqani, chaywanmi kay wak pasakurqa nispa chay huk fiscalta hachachaykapuwayku hinaptin ya chay hachacharuptiki kachaykachisaykiku nispas prometikunman kasqa wawqillaykuna. Ahí está, abogado Elio Rivera. Y hinaspa nichkan chay procesota riki políticamente ruwachkanku kay tayta Chibolintapas manam ima kaqtachu. Porque a ver imaynama ninqaku fiscalta tuqpiykuy chayna pay wichinqa wichinqa ya lliwchu wichinkichik nispa. Ay, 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 kaynan chay política wawqillaykuna pallaykuna. Chibolín hinalla carcelpi kachkaspapas Ancha rimayniyuq riki aw? Ancha rimayniyuq. Chaynallataq hamuchkanña riki clase marzo killapi, aw? Chaytawan qhawarisunchik, aunque chayllata ñachus qhawarisunchik, aw? Rimariykunapas. Nichkanchik wawqillaykuna pallaykuna kay Ayacucho suyupi ña riki a nivel nacional en realidad qallarinqaña clases escolares, aw? Marzo killapi. Y chay qallarinanpaq riki ña chay yachay wasikunapi pikuna pikuna llamk'ana chaykunatapas ña gobierno churachkanña riki aw? Bien, como watan watan riki aw? Pero mana chaymantachu rimasunchik, sino sapa watam gobierno quytaqa qun chay mantenimientopaq maymanña chay qullqi chayakunpas utilizankuchu imayna. Chaymi ichaqa riki nisunchik kaypi wawqillakuna paykuna kachkan escuelakuna, colegiokuna totalmente totalmente wawqillakuna paykuna. Imayna totalmente? Wichiykuchkaq ya, urmaykuruchkaq. Cualquier momento warmapa, taytamanpa o amawtakunapa umanman wichiykuman o lliw chaypi tarikuchkaptinkupas hawanman wichikuykuman. Chaynata nichkan riki kay kay reporte nisqan wawqillakuna pallaykuna. Hayka escuela, colegiokuna, hayka institucionkunataq kachkan sasachakuypi? Son más de 800 escuelas. Chayna escuelakuna kunan mana qallariq hina kachkan. Imaynanpi wasi ariki raqrasqañapas, mana sumaq ruwasqapas, pampianapas falta, tukuyta nisqanchik kay asuntomantaqa, ¿no? Grave wawqillaykuna pallaykuna, quizás qampa institución educativaykiqa warmaykipa estudiasqa. Pitaq yachan chayta? Qamkuna yachankichik. Imaynatataq qhawarqankichik kay colegioykichikkunata, escuelaykichikkunata, chakrakunapi, comunidadkunapi. Tapas wawqillaykuna pallaykuna. Kay llumpay ancha problema warmanchikkunapaq rikaw qunqayta como noticiakunapa pasasqanmina qunqayta imapas pasakunmaya. A ver, imaynatataq ninqa kaypi kay UGEL, no? UGEL chaynataq imataq ninqa. Bueno, como wakiqkuna nisunchik ya kay UGELpi o Dirección Regional de Educación nisqanpi, no sé imatachu ruwakunkupas, mana qhawarinkuchu kay asuntokunata. Y kunan kanqa escuela de entrenamiento chaykunapas, pero mientras chay wasikunaqa allin kachkan rikaw, pero mientras llaqtapi wak institucionninchikkunaqa en riesgo de colapso, chay wichiykuq wichiykuqllanta sayapakuchkan. Bien, entonces chaykamalla willakuyninchik karqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaykamalla kachkanraq mas willakuykuna. Chay hukchanta yapachaykusunchik, kaychatanchu yapachaykusunchik. Kaypi ima nichkantaq? Rimachkanchik fiscalmanta, ñaqa nimarqanchikña. Chay chibulintapas niykunku, qachachachaykuya huk Fienata huk huk consejeronchikta. Qachachichaykuychik ya juezninchikta qacha parece que chay qachachaykuy ya moda hinaña wawqillaykuna panikuna. Congreso Ejecutivo munachkanku kay jueza supremata mama Ine Janet Tello payta hurquruyta ama hay que pipas chayta asuminanpaq. Entonces kay partimanta rimaspa nichkanku rikaw sichun Poder Judicial chayta mama Janet Tellota este suspendiyta munachkan hinaspaqa llapanta suspenderonqa hinatin kanqa riki huk clasiña rikaw huk clasiña ya no va a ser wawqillaykuna pallaykuna como normal pues si no politizay munachkanku rikaw ayta chay Janet Tellota hina harqurunqaku nisunchikyá por hipotéticamente porque mana harquchkankuraqchu huktapas harquyta munanmanku ya kanmanña antecedente mana harquchikunanpaq riki. Bueno, a ver, analizaykusunchik kay partita masta riki wawqillaykuna pallaykuna. Ese es. A ver si tenemos ahí otra noticia. A ver qué hay más que charanchik. Bien, entonces, ripuchakusunchikña wawqillaykuna pallaykuna, creo que un poco cansados hoy día por el trabajo. Ya nos vamos.